Permettez-moi, avant de commencer, en ce mois de décembre, surtout ce premier, Journée mondiale de la lutte contre le sida, dire que la cérémonie officielle aura lieu en juin, dans la semaine du 15 décembre. Pour le thème, Connais ton statut. Rappeler que chacune et chacun doit se faire dépister, car un traitement efficace existe et que ce dépistage est gratuit, volontaire et anonyme. Mesdames et messieurs, c'est avec un réel plaisir que j'ai répondu présent à la cérémonie de ce jour particulier qui marque les 15 ans de l'Université des Comores. C'est en effet une belle occasion de voir ensemble ce qu'est devenue cette institution et ce qu'elle doit à ses pionniers, à toutes celles et ceux qui, aujourd'hui, poursuivent et participent de près ou de loin à son évolution, à son développement, à sa réussite. C'est également une bonne opportunité pour nous de fixer le cap et de déterminer les orientations que nous entendons donner à l'université aujourd'hui pour lui permettre de relever les défis de cette nouvelle ère qui s'ouvre à elle. Le défi de la révolution numérique, le défi de la pédagogie et de la recherche, le défi de la mondialisation ainsi que celui de la gouvernance et du financement, de l'éthique universitaire et de la responsabilité. 15 ans après sa création, il nous incombe aujourd'hui d'examiner avec lucidité les capacités dont dispose l'université pour assumer les missions du service public et de l'enseignement supérieur, celles de la formation initiale et continue, de la recherche scientifique et technologique, de la diffusion et de la valorisation des résultats de ces recherches. Il nous appartient alors de réfléchir sur les moyens que nous devons donner à l'université pour qu'elle puisse réussir ses missions d'orientation et d'insertion professionnelle, de diffusion de la culture et de l'information scientifique et technique. 15 ans après sa création, nous devons fixer un nouveau cap pour qu'elle puisse s'enraciner davantage, imposer son identité, s'adapter aux enjeux actuels et futurs dans les domaines des connaissances et de la recherche. Alors aujourd'hui, l'Université des Comores doit être à même non seulement de dispenser les connaissances et les compétences indispensables dans la matière qui sont les leurs, mais aussi de donner des possibilités à d'autres participants de bénéficier de ces programmes de formation continue. Étudiants et participants au programme de formation de l'Université des Comores doivent en outre acquérir la compréhension nécessaire des phénomènes géopolitiques, économiques, sociaux, sociétaux, environnementaux qui marquent le monde d'aujourd'hui. Bien entendu, je n'oublie pas les autres fondamentaux de l'université, les formations et l'étude des langues et littératures, les valeurs et l'éthique de la responsabilité que l'université doit leur inculquer. En effet, l'Université des Comores a le devoir de faire de nos étudiants non seulement une élite, mais aussi d'en faire des entrepreneurs et des responsables pour ce pays et pour eux-mêmes, ayant l'ambition la plus haute. En 15 ans, l'Université Comores a, en partie, formidablement relevé ces défis. Elle a permis au pays, aux familles ayant souvent des ressources financières insuffisantes, d'éviter les départs improvisés des bacheliers à l'extérieur pour études et en conséquence de limiter les conséquences souvent néfastes qui pesaient lourdement socialement et économiquement sur le devenir du pays. L'Université des Comores a su mettre des milliers d'élèves comoriens qui obtiennent de plus en plus jeunes leur baccalauréat à l'abri des idéologies extrémistes en les gardant, en les formant sur place avant qu'ils n'entreprennent d'autres études à l'étranger. L'Université des Comores a permis à notre pays de limiter les transferts chaque année de centaines de millions de francs dans des pays tiers. Très vite, les Comoriennes et les Comoriens qui ne croyaient pas vraiment à l'avènement de l'université, à l'époque, malgré leur bonne volonté, n'ont pas regretté. La taxe de 50 francs sur le riz, créée pour soutenir l'initiative de départ, et que, comme a été dit tout à l'heure, les détracteurs qualifiaient à l'époque de kilo Azali ou kilo université. Comme pour la téléphonie mobile, à l'époque, financée sur fonds propres, le financement de la création de l'université restera une fierté du peuple comorien et la preuve de sa capacité à compter d'abord sur ses propres ressources pour laquelle je n'ai de cesse de plaider. Mesdames et messieurs, créer des emplois pour les jeunes sortant de l'Université des Comores reste un de nos grands défis. Cette exigence nous interpelle tous. L'Université des Comores au premier chef. Et c'est pourquoi cette institution est désormais appelée à l'inscrire dans sa logique, notamment en se tournant vers les autres établissements d'enseignement supérieur, les entreprises et les communes et les collectivités, aussi bien dans nos îles que dans les pays amis, pour créer ces partenariats. Le gouvernement sera ainsi fortement impliqué dans ce projet, tout comme dans les autres initiatives d'excellence que vous ambitionnez de réaliser. Je serai personnellement à vos côtés pour vous aider à réaliser le projet de développement de l'Université des Comores qui vise la construction et la réhabilitation des infrastructures pédagogiques, universitaires et sociales, ainsi que la formation du personnel et le transport des étudiants et l'autonomie énergétique. Nous restons maîtres de notre destin, chacune et chacun d'entre nous, sans exception aucune, quelle que soit son opinion ou son bord politique, se doit de contribuer à son niveau. Réussir demain l'UDC pour notre pays, c'est anticiper son évolution qui sera sans doute plus rapide que par le passé. Cette réussite suppose que nous avons pris la pleine mesure des enjeux d'aujourd'hui pour y apporter les réponses adéquates. Vous comprendrez alors que les petites querelles n'ont pas leur place à l'université, dont les responsables doivent désormais jouer en équipe, adopter entre eux la courtoisie qui sied à des universitaires et créer les conditions indispensables qui permettront à cette institution qui nous est si chère d'arriver à bon port. Honorable assistance, les actions en faveur de l'épanouissement de l'UDC est d'autant plus pressante que cette institution est appelée à jouer un rôle éminent dans la grande ambition qui est la nôtre d'inscrire l'Union des Comores parmi les pays émergents à l'horizon 2030. En effet, toute réussite de l'émergence de l'économie ne peut être fondée que sur la connaissance et le savoir. Or, c'est d'ici, à l'université, où se forment nos jeunes générations onézolites, que nous attendons les réponses pour construire une nouvelle économie basée sur le travail de nos chercheurs, une économie qui repose sur une production locale, la diffusion et l'utilisation du savoir et du savoir-faire comorien. Permettez-moi, avant de terminer, de vous remercier toutes et tous pour votre présence et pour votre écoute, et remercier toutes celles et tous ceux qui, d'une façon ou d'une autre, ont exercé des responsabilités dans cette institution. Permettez-moi de remercier les pays amis et les partenaires multi et bilatéraux qui nous ont aidés pour l'évolution de cette université. Permettez-moi enfin de saluer l'engagement au quotidien de nos enseignants-chercheurs et des équipes administratives. Je voudrais leur dire en votre nom que nous sommes déterminés à les aider, faire briller davantage l'Université des Comores par la qualité de ses enseignements, de ses recherches et de ses travaux. Je leur dis au nom de tous que nous, tous, pour les épauler, pour que tout comme nous ambitionnons l'émergence économique de notre pays, l'Université des Comores devienne une institution de référence dans la zone de l'océan Indien. Enfin, je termine par ce bel adage comorien qui nous est offert par le doyen, Monsieur Damir Ben Ali, qui est devenu la devise de l'Université des Comores : clamez que le chemin est long, ne le raccourcis pas, le raccourcir, c'est faire un pas en avant. Allons-y, nous y arriverons, Inch'Allah. Je vous remercie. Kwezi watukufu, ha dzina lahe waziri waho msomo, nane wandru warumishihao harumwa université yinu, re mafundi rwalio harumwa eswarafa ya université, ngamumbeshoni marahaba. Omdji wahanyu pvanu leo hinu. Akaya hamadi ni mwazonesa inu maha 15. Ritsanganya shontsi pia. Ni mwana woyi, rimzaya. Sala mkajiza nani wa baba wendji, au mi namzaya, baki msaidie. Leo inu, rikaramba ukari hasa habalighi. Aka maha 15, yapvo mndru habalighi, hususwan ndasi rendza ze ngozo. Swana shahatru waona mbwiri hakuu, mna wadjaze kheri, randzi maha 8, maha 9, otso bali. Nenda nde siri za Mwenyezi Mungu ya ukaya wanu ndo wenyi ye malezi. Mwenye kwatila wakati wa ulata, ndo lidata maha 15 na maha 20, randzi maha 8, maha 9, ngwari ngoza mana zaha. Mwenye mwana woyi habalighi. Yapvo rikaudja leo inu ridje rifanye la ngwakohamba anniversaire ya maha 15. Sha pvo, ومن شر حاسد إذا حسد. Mtsudjuwa ezadjiri, wandru wakaulila hata maha 15, ngwandru wadjafanye anniversaire inu. Wakaulila we mwinyi. Ano anniversaire, kakitsufanya hayina mwaha. Sha itso kaulila ni mwaha ni mwaha tsanu ifanyiwa. Hau maha 10. Mndru adjole wadje ukaya ngarike université depuis arandzi 2003. Ike leo ndo mparo wa kuma ndo mdji mwambe zadjiri. Yapvo tsikubali ukaharia liusa na larie, ambeni waria. Esidekina wede mwinyi. Kwezi, ala mufti, tselewa kawonde msi wahangu wede fundi wangu. Baika baha hakubali kanga mi fundi wahe. Mashallah. Uka hadja pvanu ze aya zila, hatsozipvira pvira djao hata kadjazonesa. Wala mbe si haka handza ndje nzonese mimi, apvo ngamumbeshelo marahaba. Sha mimi tsina hamba zindji, harumwa ze aya zakausoma Surat al-Baqara, ngamtsorenga pvala pvambwao ka إنك أنت العليم الحكيم. Aha. Malaika kahambia Mwenyezi Mungu ka wewe Al-Alim Al-Hakim. Yapvo, harumwa makalima mayili ngapvo ilmu na hikma. Ya ilmu, Mwenyezi Mungu haronesayo, Haukaya, pvo yadja yapveha mwanadamu harumwa she kipvandre sha ntsi, malaika wadja wakandza wamtore, wafanye opposition, hama nderi mufti yazamba. Basi hawambia ukaya, إني أعلم ما لا تعلمون. Ngamdjuo mtsudju. Apvo kapvatsi wapvira harumwa ye muhimu ya ilmu. Harudi tsena tsi uka ngudjuo sha وعلم آدم. Hende hamsomesha Adamu. Ze ndrongoo zilo pia dada haka utsaha yatore ye malaika, yawafanye examen ba. Namna mbe kadha na kadha ba sha, ngwadja lawa utsi hama ndasi. Aka hunu bake kutsudjuwa tsa magudju. Lo baya kome, mara kone bayi. Basi malaika bakasha, si katsina ndrongoo rizidjuwao, tsi ruzo warambia. Na wewe, nde mwenye ilmu, nde mwenye hikima. Wenge wana kambia Adamu ka wasomeshe ze ndrongoo izo. Ba Adamu wasomesha baka nge yawo na mumshukuriye. Esijida kavumbula wala ila shukra. Sha tsi ndo kawasihi wakazo uso, Mnyezi Mungu haeshe nde ukofanywa zila, sha na mumshukuriye Adamu pvo yamnikani ze ndrongoo izo. Yapvo kwezi watukufu, ze aya zila zamba ze ndrongoo pia kwezi. Ikisira pvo kaya, riumbwa na ubabu, fitso kala mka pvo itosha. Mnyezi karibu harumwa ubabuha. Na wenge ndja mama mnungo pvanu, ngamdjeza djwamba ze réseaux sociaux. Wongu fo, hangamia, hashiya he. Menge pvamba ke ntsushida ngamtsamba. Notsu na mkaza ndapvo. Sha ze aya zila zikala imuzitoshe. Kapvatsi pvo pvira. Sha mbapvi ndjo hendjeza kwezi mufti. Ndo ukao wakati yakambwa ya Adamu, وعلم آدم, hau yakambwa ka khalifa, إني جاعل في الأرض خليفة, mwanadamu, sha kadjambwa mndru, hau mkudu, hau wadzindzani. Hamba mwanadamu, yapvo si nde kina. Wende Mwinyi. Yapvo si nde kina si Wakomori, wanadamu wakaufungulwa harumwa aya ila. Basi narirenge dhwamana zahatru kwezi. Namwone. Ritsikubali ukaya wanadamu pvoko, ngwafanye zahao, wadje warifanye zahatru. Wo walele Muhammad asi. Iza djiri. Etarehi yonesa ukaya owanadamu wao pia, harumwa etarehi watru waswili daraja ya uonesa ka wo udjuwa. Randzu ma Afrika, udjamba uma Persa, udjo Warabu, ko udjamba Usilamu, wayonesa ujuzi wahao. Leo nde ma Européens, djana nde Marekani, leo nde ma Chinois, ila pia nde sens uka leo i mwanadamu ye ushinda. Tsi sharti yalinde mndru adje amwambe kafanya. Haka iyo dhwamana nkiwa lazima yandjo ndziani. Wakati ula yadja tsahe mndru yamsaidie. Basi ina kantana haki. Basi ze ndrongoo zizo mbili, ezari hantsi pvanu, nde ilmu. Haka iyo, lazimu risoma, omalahoni. Baike, kartun kwa kurasa, ushisha baka mndru kafanya, mndru fanya, ula msomo. Fahamu bo mwana, mndru kado fanya. Fahamu bo mwana, kangolo mbayi, mndru lo soni mwaho, mndru kado la wadji. Ila ni mura communiquer. Ngeri djo shioni, djedje risomeshe. Rilawe yapvo ridja likoli. Wakati ndo ka primaire, secondaire, apvaha mndru hari crèche, na tsi ndopvi, na tsi ndopvi. Muhimu yo ilmu. Sha wo yamba hikma, ngapvadja ha likoli yahahe. يؤتي الحكمة من يشاء. ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. Mnyezi Mungu unika hikma wo yandzao. Basi yapvo kwezi université, inu maha 15, paromba ze ndrongoo izo ngamzangu apvaha. Haraka mfanye recherche yahe hikma yaho wandru wakana ntsini kwezi. Hikma, wandru waka harumwa entsi inu, wandru wakana entsi waka wendesa. Hizo ramba wapvaha zahe amani, washinda wazingare amani iyo hata idja hundra apvaha, o wandru pvoko kwadjandja shioni wala ukwadjisoma kwadjandja. Sha iyo hikma Mnyezi Mungu awanika. Na pvo hadithi ya Mtrume, swahihi au tsi swahihi, ya haya nde udjuo. Mtrume hamba ukaya, الحكمة ضالة المؤمن، أينما وجدها أخذها، Hikima inu mba hindru. Inu patrimoine ya mndru amini, mndru ya amini Mnyezi Mungu, ya mtrawa. Basi hayini pvanu e Parisa, mndru tsorenga. Yapvo hikima Mnyezi Mungu yanika mndru kazalwa ndiyo. Sha la hikima kudjo hiro ndowa, sharti wende likoli. Harumwa wadada. Wakati rambilwa tsena ukaya, na msome, randzi siku mdjo zalwa, siku mdjo kaburini, mtsamini kama mndru wa maha 80, 90 udjo na université. Sha pvala ndo kao kana mwongo tsosoma, nde hikima yaho wanadamu. Ndo mkoa hatru si wanadamu, karisomishanao. Ni muhimu, yende dua rombao. Ndo ka rishinde ridjuwe ka zinu zo ndjema ngarirengao, zinu mbi karitsurenga. Nge lazimu kwezi, tsizambe pvanu. Ka tsidjoandza usiku. Waparwa mzee notable wa Shingazidja yadje université, yadje afanye exposé yahe mila na ntsi. Udjo hundra! Hakaya harumwa mila na ntsi yahatru, ngapvo hikima nkuu ilo pvala. Hapvadja ribadilishe rende harumwa yo wana na usibana na kadha na kadha na khairati na zo tsi mbi ze khairati, alhamdulillah. Sha ika na hikima. Nawo kopvo mira kaula ila ndo mkontsi wahatru, nda inu ambao culture. Yapvo lazima riangaliye, rangaliye zakiri zidungana no wakati wa hayinu. Ezitso dungana rizitowe. Zetru zinu, eka mndru adungwe télé, basi ngoshono weli hela vumbulwa. Noël we ukale tsidji le 22, tsidji le 1er décembre. Basi wandisa yandzi novembre hamba Noël, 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 Noël. Pvala ngapvo kwata kwatsu amini Noël wo. Sha, irende ha tartibu ya ukaya wandru washinde wahuze, ani ye économie ihundre, ani irende ha facteur ya croissance hau consommation, hama nde heli ma économistes wakorani. Wakati wa Noël bahi ngasina mezi, ne mndru ngutsaho mapesa ndo kauhula. Ye arbre ne hadju kaufanya ne ze cadeau ndo kaunike mwana. Yo ra uamini ra utsu amini. Sha irende ha ukaya ila mkontsi wa kihao, tradition kihao, sha pvahanu ngwahundrao mapesa ha sababu ndiyo. Pvahanu mana watsinda rahundra mapesa, hema natsi. Rende. Ze gharama zifanywa one mila na ntsi rizifanya zontsi pia. Enge zila ngarizifanya pvanu, apvo ntsi ndo kaihundra. Hauka pvale mapesa yanu, yanu yo urumisha unu pia. Kapvatsi mndru bali hata bahindru. Bismillah, sinza Mwenyezi Mungu basi, mndru afika unu hawazi. Kapvatsi mndru bali hata mba nguo yende pvondze. Tsonye nda hawazi. She mapesa yala urumia hunu. Yalwa Mungu adjala kasi Waislamu, riyarumiye na hweshelea maubi hotuka. Wenge wanu, omkontsi wahatru, ngona na tartibu na hikima za kaushinda leo inu, rendelee. Sha iyo kwezi, kayiri, mafundi université mfanye hazi iyo. Kayiri, wazee wangu wa notable, na mkeradhi, leo inu, tsokare kata mdadjo kazo mharuma, katsuwa hiya tola, hoda hone djumwa ngwandisone ngo mharuma erenge rongowa ze micro erongowa. Tsi dja ukwezi watu. Na mkeradhi. Tukamili, kamili neni tsipara tsikwambiani, kaba taba mdjo libe kamgwa beni. Na mkeradhi, na mswamihi, na mswamihi. Uka leo inu mwana na mbabahe, ngwafanyao ze djoho waili, wende harumwa shuhuli. Yo tsi nde mila na ntsi na enshi. Yo tsi nde mila na enshi. Wende wahantsi wa swafi ndzima waili, yo tsi nde mila na ntsi na enshi kwezi watukufu. Wenge inu neema ya bali yentsi inu, he amani. Inu neema kwetu sami wa Yahya, ya uka Uislamu unu basi mila na ntsi, mengoni mwa ze ndrongoo za kahudaiya, taija ngaba he. Amonao, ndola hunambao ya madarueshi. Basi ya hikima he ndola ila, ndo uka wanu mafundi, wasomeswa na hatru, lazima rwasike. Kana uka ukategwenu wake kwa wadja waka, apvo hao warenga mndrongoo, bahari kwa japa na ene. Yapvo nafanye tartibu za uka leo inu, wari waswili basi ndo tabu. Pvapvo pvakondro darweshi. Iyo ndziya mndru apvira pvo siratabu. Apvo kodjo sana madame Azali ripvire, apvo karina utabiha. Halafu badala ukaidje itwa nvuu, na wasoma wahadja, wadja waremeze ndrongoo izo hata. La nature a horreur du vide. Basi warudi wao tsena wandjia harumwa mila na tsi hawa hayo. Na udodja ukapvire. Enge mndru hamzingaro udarweshi ula, hata sira kafara zare hidja djo dunga wa kamna djo fumwa. Eri alimba fayiro ngoza satse. Na redjeza zarbe hantsi pa kwetu. Zarbe hapvandre za université. Yapvo université inu, kowapvira, inde maudu yahe ntsi yahatru, inde émergence rivumbuwa. Yana tsikada mi na wandru wa mali, rika uhadisi ndrongoo za hazi. Basi hari ye mndru arenge Banque Mondiale wa nyumeni ya hadja, hafanya constat ka haini ntsi ilo na wandru wasoma, basi croissance ngeko hadjuhane zintsi za sa. Ro nde Banque Mondiale tsi ndani. Ngapvo ntsi zilo na gaz, zilo na dhahabu, zilo na diamant. Sha ketsuka sababu ya ukale wenu, ye croissance ani ye akiba wike hadju, sha haini ntsi ilo na wandru wasoma, ndiwonesa ukaya ngendao heli. Wangi apvo, wade uniswe ndziya, na ridunge haraka ndi rasuli ka Mwenyezi Mungu apvendze. Émergence rahamba, yuza mbakado zindji, kapvatsi siri kato waswili, sha tsi handza leo inu nengeshwa bashi inu nimwambeni mwa Komori, mwambe wana hatru wa université inu, ukaya nyi ndo mlo na dhwamana premier yahe émergence. Mufti Abu Mbwe Mongozi pvanu, Mungu amrehemu. Basi Mongozi hamba ukaya, eka Mungu ndo arungesho ndemba pvahanu, mruteneza entsa. Wakati ula hamba kaye mashababi, ndo mlo ntsa. Basi nyamwambo ka émergence yahatru université, nyi nde ntsa mlo ka wasula harumwa. Ewe nge, tsidjo handza kwezi wanama wakana baraka. Relewa ukaya harumwa visite ngarumishihao. Ngarumishihao. Yapvo ndo ukale wenu. Ikale gari laho kapvatsi mba lasansi ya mdjahazini, renga taxi au djehe mindru, sha tsambe kutsu udja pvakuka mpa lasansi. Iyo mndru adjudjelewa sha mndru université kana hele. Apvo mwandzo nimwambieni ukeza ngwa pvanu upande wa budget. Ngaridjo ufanya za ufanya. Sha eka budget iyo nyi mlo na université na mwelewa. Ka ilo nde le fungu mwankiwa. Sha le kude la hanyu na ndo urumia. Wakomori wamba uka utajiri tsi mapesa wanadamu. Waka ufasiri hamba ukaya, il y a pas de meilleure richesse que les hommes. De meilleure richesse que les hommes. Waka ufasiri hamba pvanu. Harumwa Surat al-Baqara ya muhimu ayi. Basi yapvo, leo no kaka si harumwa mila, na rikena mapesa hata sha eka ndo warumia ndo aminifu, e mila uke karamani. Sha eka ndo warumia ndo aminifu, baike mba intérêt yo utosha. Iyo nde dhwamana mlo nayo bo ma universitaire. Nganye dhwamana uka ngaridjo msaidiani, sha haini ndo mnikani, yo mbese mafungu 10, hau 20, hau na saba 25. Sha mafungu 75 ya hanyu nyi université. Namna mndru ka uswarifu ze ndrongoo izo. Nyi udjuwa na amiri shamba priorité. Mfanye ze priorité. Ze priorité mleti. Mfanye kwa iyo, arukwa na udjuwa henda mindru, au ngaro mhono wa djuse. Sha lazima ndo apvire pvanu.